Taoh wo ni somoi yo chung nai ye naiha sing khe, gbangma brouh rao no janja ni nouhsingkho wo kái ya chuh ya ongmo bai, akhe para khor wo tang cháthai zaga kroi, rangkhau poicha jugathai zaga thai ya khemo ni baoh panda wo phathar hakchal hakchal tre being ni hatheh rao wo thanng ye samung homung tang ye rangkhau poicha juga ye nouhsingkho wo chuhmo de khe mai no hing ye thannglaipai ou. Khe abo dei khe thanngmo ni bsing yo baha brouh le souh ya kho ni skang wo train ni krai ye tingtang thanngnai ba buktui, brouh hamya bai malai ye tingtang ongma tongnai ba buktui, akhe dolching dol wo kaohlai ye kma ye thanngnai ba buktui khe ye ong ye tongmo khupor rao pho no chung laiphaimo video rao pho gbangma nuhsa ye phai ou, khnasa ye phai ou. Akhe thanng ye souhpai phi ye tong pho no, kaham krung khe samung homung tang ye pherao phi pho no, nouh wo souhphai ya kho ni skang lanjaha rao wo mak deih khe ye dol bai dol kaohlai ye, akhe saohphaimo pal bai keha bai keha silai ya khe abo dei khe kaohlai ye kma ye, bro zaga wo kmalai ye thanng ha si ya khe ye, uanalaipai ye, rtuhlai ye tongmo khupor rao pho no chung gbangma khnasa ye phai ou. Khe abo dei yo no tini bo video wo pho nrao no ang keha chini takhu Ramkrishna Reang hing yagnaiha ni khupor no sa ye khnari ni ma phai phi mi sei. Khe abo khe brekhe hing khe bo lai thanngnai, miya salha skang se ong ha, bo August tal ni nougkha sal 19ma, 19 August, miya salha skang wo. Arphuh nching yo brao khe Bangalore SMVT train station ba railway station nching yo Tripura wo phai ni hing ye, aro SMVT nching yo Guwahati jora phainaima train wo brao kchingma slangnoi ka ou, ka ye phailai mi, akhe brao para pho khongha no. Khe taoh wo bo je ma ye tongnaiha khe Ramkrishna Reang hing yag ou, Lalmohon para, Khedachora, Lalmohon para ni North Tripura bsing ni. Hing khe tre keha bini bikching bung pho no brao para khongha ni no. Khe abo dei khe ye laiphaimo, 19 August wo brao Bangalore SMVT railway station ching yo no baihkhouh ye phailai ha. Himba arpho tini ni aichu wo khe, tini khe 21 August ong ye thanng ha, nougkha sal 21ma August tal ni. Tini ni aichu 5:30 girdo wo khe bini bikching muhtoi thanng ye tong sning, abo Ramkrishna Reang hing yagnaiha bung khe bahcha ye stui de thanng ha, ong ya khe ba le tre maha suh, chá rao kma rao nung ni de thanng ha khe ye baihkhouhmo mtao wo tre pherao ye phai ya khe ye, taoh wo jora wo pho, taoh sarui jora wo pho bini bikching ba bini pal bung no nuhsao ya khe ong ye tong ou. Khe mobile khe ba le thainoi noi, abo Ramkrishna Reang ni mobile pho bini bikching yag wo, akhe bini phone pho no bini thing yo khe ye mobile thainoi le bini bikching thing yo no tong ou, arpho bo Ramkrishna Reang hing yagnaiha bung khe pherao ye phai ya ong ye tong ha. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo bini bikching pho no maha pho thir khe samai ya khe taoh jora khe onglai ye tong ou. Khe abo joto suh khupor bini nouh brouh rao mai hoih ha sing khe, bini mphaiyong song khe bari khe uana ye, akhe jabo bini bikching no pho no kau rao sunglai ha, sung ye nai pho no maha pho thir khe samai yamo ni baoh panda wo, taoh wo khe nrao joto ni buskang wo khe brao khupor tuisa ri ye ri ha. Nrao je bo sapa wo nai ye nuh ye tongmo bo chini takhu Ramkrishna Reang, bung no nrao nuh ye tongmi ha sing khe, nrao sisa bo, screen no nrao je number nai ye nuh ye tongmo, abo number wo nrao call khe ye bini mphaiyong no siri hoih mai ou, akhe tre bo Phrungkam channel bai pho no nrao krung ye bo last wo 792 ma wo call khe nrao siri hoih mai nai. Khe bodei khe ye bini khupor ong ye tongmo ni baoh panda wo nrao joto pho video no share khe ye nangkhruhlaigra di hing ye nrao joto no ma kabau phi sa ong ha. Khe tre details le chung call recording yo khnalai ye nai na, srai srai bini mphaiyong tma hing ye sa ye tong, nrao taoh wo call recording khna ye nai di. Aini mung khe Suilendra Reang hing yag ou, khe aini mpha ni mung khe Robi Rai thoi ha, ang pho no thoi ha. Khe para khe? Para khe Khedachora ni Lalmohon para hing yagnaima zaga wo. Khedachora, Lalmohon para, North Tripura bsing de klái. O, do, khe taoh nung phaima krung phaimo khe tma ni baoh panda wo sisa sakhnari di. Abo khe bo thanngnai Budbar 19 tarik wo khe aini mta song Bangalore kam tangmo no phaipai mi. Phaipai khe abo Orissa ni ma Bandra tangnaima station no khe sisa train mthaoh khna khe ong khe abo ta khe koi rao pho cháphi ou, biri rao pho nungphi ou. Khe ong khe abo biri rao de pai ni hing de khaih tham de pho si ya. Khe aphuh somoi khe bini pal khe sa mtoi thanng tham pho. 5:30 girdo na phai ni. Phaimo khe brao knoi kam de? Brao knoi pal phailai mi. Mta ni mung khe, mta ni mung khe Ramkrishna Reang. Bsa mung khe Rojim phai ya phi ou. Khe abo bini loge brao pal phailaimo bini pal mung khe Satish Chandra Reang. Bsa mung khe Toinglai Tim phai ya bo no khe. Knoi noi de para khongha de brao? Para khongha ni. Emne achaimo achaimo se chung. Khe brao phaimo khe Bangalore ni ching de sakhamo? Bangalore ni ching yo phai mi. Bangalore ni ching yo date 19 no de? 19 Budbar o. 19, mya se ong tong thali karem le. Mya khi, mya thala skang ne. Tini 21. Hing khe 19 ching yo Bangalore ching baihkhouh bimo Orissa area wo no ha, area Orissa ni bsing yo abo maja mai kha mo. Bandrak Hetma station. Bandrak Hetma station no khe, kaohlai tham de brao knoi. Kaohlai tham mi bolte aphuh khe abo station khe abo bikching no phi mai ha, moi khlai na khe mutui sa tham tham pho. Khe ta ata khe biri de pai nong ni khai ha. Koi de pai cha ni khai ha, khai thang khna. Sra ba thangmo khe. Asuh koi lekha pora bo kroi khe sija ya khe. Jang bini train le thangmo siruh ya ni klái khna. Karuhmai rao de ong thang ha. Abo dei khe ong tong khna. Khe abo dei khe brao kaohlai thangmo le mya wo de, ma bo phaimo sal wo de? Bo tini phung, tini aichu wo. O, tini phuaing yo. Tini phuaing ni 5:30 girdo. Bo se brao kaohlai tham se hing khe, bini mobile pho tongmo no abo se, abo brao achouhmo seat no charge khe ye bung khe baihkhouh thanng ha. Abo bini tre keha bini pal bikching khe thu tong kar de. Bung khe rko mutui sa thang tham pho. Koi aichu rao ba ongmai ou. Khe mutui thangpai ya, siphai ya re khe nai khe bini pal nuh ya thanng khe. Jang, koi aichu rao ba jang thupai tong khe chung no call rao khe khna. Khe, akhe se ong thanng ya khe. Buha bo dei kroi koi ta bo Orissa rao sampha ma bung ya khe thanng tulanai phano rang kho poicha ni bepar. Khe tongmo tamo bo bro tongnai bo si ya khe, mobile bo bini ose kroi khe, moha bo dei khe nai kroi ba ye. Nang channel through dei khe ye sisa suh. Nangkhruhmaimo, nangkhruhma ma sai mkong ha na. Do, do, khe phone le thainoi ni taoh abo tre keha bini pal ni yak wo no klái tong ha ne, bini pho, akhe bini pho, knoi ni no. Knoi no bini yak wo tong taoh phone pho. Hing khe brouh khe ba le je abo baihkhouh thanngmo ching tre khe koi pherao ya no ha kau khe. Pherao ya. Aro brao kamo tre daba ka tong pho sisi ya song ha koi bung pho no. Asuh matang chalu, chalak ongthai mai jaya, mama pho. Train khe direct de Tripura phainaima de tma? Guwahati jora hing se khna o, bung samo khe kma SMT Bangalore to Guwahati hing sao na abo ma khe. SMBT station ching yo nai na, Bangalore ni. Guwahati jora. Ma train se aro ka phailai mi. Koi ma ma phi ya pho abo si ya ma brouh le, direct khe baihkhouh thanng khe abo saohma kamo uchih zaga zaga wo pho si ya khe confuse ong ye tre zaga tre, tre compartment rao pho hah dei phone tongmai use kha de. Akhe phone tongmai yo abo no moha bujamai yang tong ra mi. Jepho Guwahati yo souhphai ye abo bini pal no pho no kau rao salaima tongmo khe, sisa abo train bathaoh phuh wo naichom di hing sagra di na. Akoi tai phuh ta nung bai salai pai pho call khe mano. Khe bro souhphai lama ma hing sung mi. Orissa ni bai kongmai khong saphi nang kha. Nung tom se bung pho no buju kroi thai ja. Khe ang khe mi abo are khe naikhlai ye koi station ni moro pho nai ra di ma ma mano. Sai bo pho nai ra di mano, abo pho nai mai yang tong se. Nairung ya khe photo chra chra buhuih di sa di hing di. Abo pho hingmo no. Asuh le rungnai kau le koi. Lekha bthai pore rung ya pho camera bai photo buruih le chuh nai le. Abo pho no khelai mai yang. Abo idea ri ri di na bung no. Buktui buktui station bo yo se mung le soipai timo ba. Ong ya khe ba aro are khe bangma brouh tong o khe asuh na ta ma ma hing bo zaga ba bo ba ma station phi tha la hing song khe koi sa o pouh se. Saphi ya na. Abo hing samo no. Abo no bung pho buju se mai ya. Train bo bo ong sa tong na hing khe Kolkata ro hahphai de klái ha hing ang khe sung mi. Kolkata souh ya khna do hing sa tong na khe buju mai thai ya khe se ong tong ou. Khe taoh khe brao knoi ni le malai ya no tong ram no ha kau khe ne. Brao le to samo je 5:30 gidon si malai ya thanngmo taoh pho malai ya khon tong ram no ha. Tini phuaing ni 5:30 gido. Do, do, do. Khe taoh khe bo je sapa nrao ri toimo bo mta no je nuh ye tongnai rao pho no si tongmo khe, sisa khupor hoih thou hingmo ma ong ha na nini khe. Abo no, abo no je pho. Abo utai thuma pho abo bung, bo bini security dress thumo dei nai khe nong tong pho genji, arpho security dress holong ya taoh thu tongmo le. O, do, do, do. Hing khe keha suh nuh ye rao tongmo nang khe bung abo train wo ong ya mani krungha suh rao baihkhlai ye train rao, abo brao phaimo train rao slaruh ya ong ye krungha suh rao khaukchui tong keha suh rao nuh ha sing khe nrao bai brekhe krunglai ye, je nuh ye tongnai rao le siri hoih nai abo number rao pho sisa nung sakhouh ye rimai khe ham nai. Aini number no no ma ri nai ha. 9366 16 75 07. Bo number wo call khe khe, je phuh pho nung bai krungmai ou kau ne? Krungmai ou, krungmai ou. Nung khe bini mphaiyong boiso de? Mphaiyong boi. O, do, do.